Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu vizita husi Prezidente Repúblika Índia, Droupadi Murmu, hodi ko'alia asuntu kooperasaun iha setór lubuk ida, inklui área dijitalizasaun nian. Iha sábadu semana kotuk, Prezidente Repúblika Índia, Droupadi Murmu, ho delegasaun hala'o vizita mai Timor-Leste, hodi hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Iha enkontru entre xefe Estadu husi nasaun rua ne'e, diskute kona-ba asuntu kooperasaun bilaterál entre Índia no Timor-Leste iha futuru, inklui mós apoiu ne'ebé Índia kontribui ona mai Timor-Leste. Aleinde ne'e, iha enkontru ne'e diskute mós asuntu internasionál sira no instituisaun multilaterál sira ne'ebé benefísiu iha mundu tomak, inklui mós iha setór agrikultura, saúde, no área dijitalizasaun, no mós asuntu seluk tan. Iha fatin hanesan, Prezidente Repúblika Índia, Droupadi Murmu, reforsa iha sorumutu ho xefe Estadu Timor-Leste ne'e, sira halo diskute kona-ba asuntu kooperasaun bilaterál iha área teknolojia, dijitalizasaun, saúde, agrikultura, kapasitasaun rekursu umanu, no seluk tan. No durante sorumutu ne'e, xefe Estadu na'in-rua ne'e diskute mós asuntu posibilidade Timor-Leste sei tama iha aliansa solár internasionál, no mós koligasaun infraestrutura reziliente ba dezastre. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.